le vœu. Jadis, l'hiver noir, et le gale au poil fauve, et le garume, brun pain d'ocre et de carmin, sur le marbre votif entaillé par leurs mains, on dit l'eau bienfaisante et sa vertu qui sauve. Puis les impérateurs, sous le venasque chauve, bâtirent la piscine et le terme romain. Et Fabia Festa, par ce même chemin, accueillit pour les dieux la verveine ou la mauve. Aujourd'hui, comme aujourd'hui Skit et Diluxon, les sources m'ont chanté leur divine chanson. Le soufre fume encore l'ur pur des moraines. C'est pourquoi, dans ces vers, accomplissant les vœux, tel qu'autrefois uni, fils du Lorax, je veux dresser l'autel barbare aux nymphes souterraines. La source. L'autel gît sous la ronce et l'herbe ensevelie. La source sans nom qui goutte à goutte tombe. D'un son plaintif emplit la solitaire combe. C'est la nymphe qui pleure un éternel oubli. L'inutile miroir qui ne rit d'aucun pli, à peine est effleuré par un vol de colombes. Et la lune, parfois, qui du ciel noir surplombe, seule et reflète encore un visage pâli. De loin en loin, un pâtre errant s'y désaltère. Il boit, et sur la dalle antique du chemin, verse un peu d'eau resté dans le creux de sa main. Il a fait, malgré lui, le geste héréditaire, et ses yeux n'ont pas vu sur le cypre romain le vase libatoire auprès de la patère. Le dieu être. Le Garim n'a bâti sa rustique maison, sous un grand être au tronc musculeux comme un torse. Dans la sève d'un dieu gonfle la blanche écorce, la forêt maternelle et tout son horizon. Car l'homme libre y trouve, au gré de la saison, les fanes, le bois, l'ombre et les bêtes qu'il force, avec l'arc ou les pieux, le filet ou l'amorce, pour en manger la chair et vêtir leur toison. Longtemps il a vécu riche, heureux et sans maître. Et le soir, lorsqu'il rentre au logis, le vieux être, tous ses bras familiers semblent lui faire accueil. Et quand la mort viendra courber sa tête franche, ses petits-fils auront portaillé son cercueil, l'incorruptible cœur de la maîtresse branche. Aux montagnes divines, glaciers bleus, pics de marbre et d'ardoise, granit, moraines dont le vent, du Nitou jusqu'à Bègle, arrache, brûle et tord le froment et le seigle,
col abrupte, lac, forêt pleine d'ombre et de nids. Entre sourds, noirs vallons que les anciens bannis, plutôt que de ployer sous la servile règle, en terre avec l'ours, le loup, l'isard et l'aigle, précipice, torrent, gouffre, soyez bénis. Ayant fui l'Argostule et le dur municipe, l'esclave Géminis a dédié ce cipe au mont, gardien secret de l'âpre liberté. Et sur ces sommets clairs où le silence vibre, dans l'air inviolable, immense et pur, jeté, je crois entendre encore le cri d'un homme libre. L'exilé. En ce vallon sauvage où César t'exila, sur la roche moussue, au chemin d'Ardiège, penchant ton front qu'argente une précoce neige, chaque soir, appelant, tu viens t'accouder là. Tu revois ta jeunesse et ta chère villa, et le flamine rouge avec son blanc cortège, pour que le regret du sol latin s'allège. Tu regardes le ciel, triste s'abigne là. Vers le gard éclatant où cette pointe calcaire, les aigles attardés qui regagnent leurs airs, emportant leur vol des rêves familiers, et celles, sans désir, n'espérant rien de l'homme, je dresse des autels au mont hospitalier, dont les dieux plus prochains te consolent de Rome.